Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan nɛr malä kɛ nhiam. Dee yɛ thiec ɛn ɣöö dee yɛn subscribe kiɛ dee yɛn a nyuak nath in kɔ̱kiɛn ɛ Nuer Online TV. Kop yɛn lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ thok nɛn ti nath dee yɛn kɛ cua mal a jek kɛ pɛth. Go̱r jɛn ɣöö bia jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kä cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ Nuer Online TV. Ɛn lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny inɛ. Ci nɛy ti cuɔp kɛ ki̱n 15 cikɛ rɔ̱diɛn bar gua̱a̱th mi ci RSF kiɛ Rapid Support Force ɛn nyieeny rɛy wec kä Sudan, ci kɛn wec mi cɔal kɛ Wad Madani City, ɣöö ca ci kɛn ɛ kɛp, ɛ jɛn dan ba liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca gua̱a̱th mi bär ka̱n lääri kɛ kui̱ Sudan ka̱n kɛ mi nööŋ, duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn lääri kɛ bi kɔn ka liŋ gua̱n diaal ɛn dan ca kɛ nööŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi cia liŋ ɣöö kä thäny den ɣöö ca ci RSF, ce̱tkɛ mɛn ca lat ɣöö ci RSF cikɛ wec Wad Madani kɛp rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɛn ɣöö ci nɛy ti cuɔp kɛ ki̱n 14 ɛ wä kä ki̱n 15 cikɛ rɔ̱diɛn bar rɛy wec kɛ cop Rapid Support Force rɛy wec kä Wad Madani. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ, ci RSF cɛ wec Wad Madani cɛ jɛ kɛp ca jɛ lat inɔnɔ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ ji̱ UN kiɛ United Nations Humanitarian Affair kiɛ OCHA, naath tin kɔn tin lua̱k kɛ naath rɛy wec kä Sudan kɛ riɛk ɛ da̱a̱n ci rɔ lat in wi̱ni, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ca lat ɛn ɣöö Wad Madani thieekä kɛ Al Jazeera State rɛy wec kä Sudan, mi te kamdɛ kɛ kilometer ti cuɔp kɛ 136 kilometer, 136 kilometer kɛ Khartoum, alo thieekä luŋ kɛnɛ Khartoum duŋni ɣöö kamdiɛn ɛ 136 ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö naath tin ca joc ɛ dɛy mecni cikɛ wä kä refugee camp kä Wad Madani Al Kubra. Wad Madani Al Kubra, ca lat ɣöö jɛn gua̱thdan ci naath tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn bar rɛy ko̱r in ci duɔɔk kä Wad Madani cikɛ wä thi̱n. Ca lat bä ɛn ɣöö ci naath ti cuɔp kɛ 150 ɛ wä kä 300 cikɛ rɔ̱diɛn bar bä, cikɛ jiɛɛn kä wec mi cɔal kɛ Gadaref State cikɛ rɔ̱diɛn bar kä camp rɛy wec kä Wad Madani kɛ ruacdan ca lat. Ca lat ɛn ɣöö thukni diaal ŋot kɛ gɛɛkä, tin kɔn la ŋɔak ku la kɔakä thi̱n cikɛ kuan. Ca lat ɣöö ka̱n kɛn lip kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci rɔɔd la̱a̱t rɛy wec in wi̱ni kä Wad Madani, kɛ Wad Madani ca lat ɣöö ca jɛ kɛp ɛ Rapid Support Force kɛ kui̱ ko̱r ɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Sudan. Kɛ gua̱th mi bäär ni kɛ gua̱th dan ca ko̱r ca jɛ tok ni kɛ pay ŋuan, cɛ tekɛ ni ti ŋuan lo̱ŋ ti ci li̱w, naath ti ŋuan lo̱ŋ, kä cɛ tekɛ naath ti ŋuan bä ti ci jiɛɛn rɛy wec kä Sudan cikɛ wä kä refugee camp, kä wi̱i̱ tin cikɛ wä thi̱n kɛ wi̱i̱ tin kɔn in thieek kɛ Sudan ce̱tkɛ mɛn te South Sudan, kɛ ɣöö dee kɛ wä luäk thi̱n. Ca lat ben ɣöö kɛn cuc kɛnɛ lo̱ŋ kɛ kui̱ kua̱n kɛnɛ kui̱ pi̱i̱ni, ɛ nyɔk ɛn duel wal bä kiɛ walɛ kɔn ɛn math kɛn kɛ kui̱ riŋ tin kɔn ɛn tuɔɔk, kɛ ɣöö naath mi cikɛ ben gua̱a̱th kɛ la tëëkɛ juɔ̱th ti ŋuan tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö naath ti ŋuan bä ŋotdɛ tekɛ rɛy rikä, li̱w kɛn kɛ buɔth kä li̱w kɛn kɛ juɔ̱th, nɔmɔ ca jɛ lat. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ jɛn update ɛmɛ kiɛ mɛn ca lat ɛn ɣöö ci Rapid Support Force cɛ wec Madani cɛ jɛ kɛp, ca lat ɣöö mi pay tuɔɔk pan, ɛn ɣöö ca wec mi ca jɛ kɛp Rapid Support Force kä kamdɛ kɛnɛ Khartoum, tëëkɛ kilometer ti cuɔp kɛ 136. Jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ di jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakä kɛ naath in kɔ̱kiɛn ti nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛ lääri ɛ liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ yɛ kä Nuer Online TV bi yɛn kɛ cua mal a jek gɔaa. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti